Pacara hari ini mohola ke derong lo pusika tu ilang tu lidar ke. Jadi pading dia lapen debate ni melam ni jelo theka debate ji abar sai mata ve po debate belo. Lasi mu pen CM thek su lo a question tang te thang data ta beklang der tilo. Asi mate than su der na po chola question bang. Tala leka prek lo. Niligi puji po bangke debate ni melam bang kali seta Jasemet Medical College along jong si ilutum langdam pulotang te kiduk kela katum dak ration card kavi tum do pik ankela so ration card kavi joy ni pen latum ayusman pi ni ave polatum hidi longle pelang che jof dak su jipa meaning la puson tengon long pik la pen dak karbiang long lam si pupol la dak bang piluma ke plang atum bang ration card dui sita kiduk tum ration card ave la son palin phat amasi ke dam tangan theglong lo itum karbiang long lo la bang CM takali pupe de si meji tuning rilo party lam be plak pi kapre party lo plute ration card a pipelo pina pipelo ke ther ke hap tasi CM bang tala solam bang ci kubira none phang bang klen klelo kaddu ko be phanda kiduk ke lak lo plutang de a party thoram lang pin pen ration card bang pipon pola pen ayuspan ta papelong po bang kelang li klem ponso de mesenji asia kapre ke ni dibir melam ni jelo lapen ke mohet angtong tia kahai pulo dak dipu medical college long Asman Bharat card kelong le tum penando BPL kelong le ye tum si APL long rong nata hok doko ke ti lai sida nang li pulo party pane si chipirong pusi manga koi ye pi bang si pupu serele tum ke Asman Bharat card ke apply ke online la per ration card ki pi ke ration card ke doan ko mama kar biang long ke doan ration card ka be BPL family tum ke lake ration card ke tum ke ko anno party pu pepin dhorom pu pepin sin tum ke pilap lo tahai da ba pepin lo la sinangli nane do kok do pulong te niliphan with proof nang pino nili laso ke check ye phan nili bori pon popusin nili angtong ti ka hai phan pachini lo chok pu